ajigocchaniyo, imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiyyajigocchaniyo ciyyate. เชิญญาติโยมทุกท่านตั้งใจรับพรนะโยมนะ เพราะว่าเวลาจำกัดหน่อยนึง ក៏សូមញាតិញោមតាំងចិត្តទទួលពរ សព្វសាធុការ ព្រះសង្ឃនឹងឆាកបង្សុកូលទាំងអស់គ្នាណា បាទ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yañcakkhauṃ dakkhiṇādinne saṅghamhi supatiṭṭhitaṃ dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ce ca ayaṃ niddisito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhe yaṃ pasutaṃ anappakanti. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo yuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā buddhā narāpi ca brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddho bhikkhavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā Ye sattā saññino atha ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Puññaphalaṃ mayhaṃ ye ca tātana jānanti vā katvāna vedayuṃ sabbe lokamāyā sattā jīvantā sukkhamanuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā. តេជៈខ្ញុំសាង សូមអិតសូមអាង សូមសុខសុខភា រួចពីទុក្ខា ស្រង់ដល់ត្រៃមហាពល គឺនិព្វាន គ្រប់ជនគ្រប់ជាតិ។ កំណើតខ្ញុំកើត កំណើតខ្ញុំមាន មគ្គផលជាតិទាន សូមជូនមគ្គផលចំពោះទៅដល់មាតាបិតា គុណគ្រូឧបជ្ឈាយាចា គុណញាតិកា ប្រាំពីរសន្តាន ជីដូនជីតា លោកម្ចាស់ចែកឋាន សូមជូនមគ្គផលកុសលសង្ខារ សូមសុខសេនសានដល់ឋានផុតទុក្ខ សាធុ។ កម្មវិធីដ៏ប្រ